veekojas osana lööle. Ma pole päris kindel lõppekord see. Mul ainsaks kaaslaseks rohkem. This is Rock FM. Ütlesin, et ma olen nüüd harjunud ainult suure publik. Ma kuidas koju sain ja kellega. Tuleb meelde, kuidas vana fila eest külma bussi romuga sai välja sõitma hakatud kell 3 ja kuidas kivist kirjaniku kõrvale ma purjus peaga pargis olisin. Mother said, don't give up, it's a little. Ja me Olen se, kela vajat otsit yles minun. Mä teen mitä tahansa, olen kõik võimas kinni. Hoian vaja välja kutsulla miisesti niin. Sinä tulen ja mä tiksun sovitteina. Lase ennast elitada ja lasen. Srivuttada armastuksellena.